Gusto mo mamamatay? Ato na ni. Maya mo ipipenya. Maya mo ipipenya. Gag! Kasama nga yung mga hypebeast kong tropa, no? What's up, motherfucker? Ito, Filipino, siya pwede minigil sa'yo. Apot na mo! Bobo! Hi, Togo! Hi! Filipino, siya pwede minigil sa'yo. Mahal kita. Togo! Yun ka! Ako ay... Mapo? Nani? Na karo? Ako ay... Mapo? Makupok! Ikaw ay... Mapo? Puta ko! Filipino, siya pwede minigil. あ、俺喋れない。I can't speak タガログ。あ、でもちょこっとだけ。ちょっとだけいいよ、どうぞどうぞ。太田も。しげぱしげぱ。あのグストも。いさぱいさぱ。ならばかな、こう。もうまたかな。ダメだよ、それ。Say something in Filipino. タガマガーゴー。ボボ。 Gusto mo mamatay? Taba. Ikaw mataba? Mata. Ikaw mataba datte yo. 何それ何それ知ってるだろ、matabaだってモーティと同じだよ。バボーイ。うまいじゃん。matabaだな。 Mahal kita. Ikaw mataba. Okay ka? So ayun, bumili ako ng ito, electric pan, maliit na electric pan. Actually, ano siya, ground, may ground. Ne, yatte mite. Tsuyoy. ちっちゃくても強いよ。強い、本当に強い。ただちっちゃくても強いって。 Tutay na mo gago. Ito nga, meron tayong electric pan. Hi Ayumi! Kamusta ka? Ba't ang gano'n ang camera mo? Hindi nakakaputi. Ayan, malinaw na. Ayan, maputi na. Oh,